Ar zedin uibáye hoibóu, añár córik ókkolóre dhahó, ziínoré tuáñra héen tháijjila. Tói hítara uitaráre dhahaibóu, lékin hítararé juab nodibóu. Ar aññí hítarar dormiyanot banaiyúm ekkán hálakor zaga. Ar oforádi ókkolé ooin dehíbou, tói ót faibou de ki, hítara híanot foroinna ókkol, ar héntu hítarallá fírooni nofaibóu. Becók aññí Kuran ibát fottí mesáloré fírai boyan goijjí, ar insán óiye de tooral diyar etebaré ekbare bicí. Ar manúicoré noruké iman anónottú, zettót hítarar hañsé hédayot aiccé, ar hítarar Robottú maf soónottú. Mogor yiáne de ki hítarar hañsé agor hítarar dostur pec aibóu, yáto azab hítarar muúntu aibóu. Ar aññí hóñsargúa ókkolóre noodi feçái, mogor kúckhobóri doiya ar húciyari doiya ókkol banaiyóre. Ar kuféri goijjé dé hítara batelor fokké tooral de, yían lói hókoré mitháibolla. Ar hítara añár nicáni ókkolóre ar hítararé húciyari diya giíl dé híanoré mozak banaiyé. Ar uitattú aró bec zalem honnúa, zaré nizor Robor ayat ókkol yad gorái diya giyé, tói híte híanottú dil tuillé, ar hítar duní háte ki pec goijjé dé híanoré foórai félaiyé. Becók aññí hítarar dil ókkolór uore forda ókkol raikkí, hítara ibáre buzíbou bóli, ar hítarar han ókkolót náfañái. Ar zodiyó tuñí hítararé hédayotor híkka dhahó, tóile hítara héeñtte hargíz hédayot nofaibóu. Ar tuáñr Rob oti maf goróiya, rahámwala. Zodi híbaye hítararé dóradóri gorítou, hítara ki hamaiyé dé híanolla hítarallá azaboré hára gorítou, bólke hítarallá ekkán thík goijjá woktó asé, ziyánottú hítara sára nofaibóu. Ar bostí ókkol uínoré aññí hálak goijjí, zehón zulúm goijjé, ar hítarar hálakillayó aññí ekkán thík goijjá woktó raikkílam.